Y peth cynta wnaeth ni feddwl oedd na pob glad o ffocal detective series I gael o un hyn. Y bwriad oedd oedd wneud storis lleol bach a gobeithio bydd yr eina yn apelio a cynulleidfa eang. Ni gyd yn bles iawn bod Hinterland wedi gwerthu i'r llefydd mae fe wedi. Tra bod ni'n codi'r arian, na llwyddiant pethau fel y Cilling a Walland yn helpu ni ar y daith ac oedd pobl yn gyffredin gyda isdeitle, ond oedd e'n briliant bod ni'n gallu gwerthu nôl i Denmark. Rhywbeth i ni wedi wneud ar ôl gweld y popeth maen nhw wedi wneud. Mae'n enrydedd bod ni wedi cael ei ynwebu. Mae'n ymdrech i ni gyd, y crew, y cast, a'r partneriaid a'r dosbarthwyr i gyd.